Dor bün ik weer un ji seht hier vörne miene nächste Anschaffung. Ik hebb mi mien Hänger köfft. Ik harr egentlich dat Geld. Dorför bün ik nu weer pleite. Ik hebb nu bloots noch 3200 Öcken. Harr ik jetzt en Opdrag, üm irgendwat to streien, to düngen oder so, denn harr ik en Problem hatt. Eerst Sniedwark utklappen, dat ok noch. Eerst dat Sniedwark utklappen. Mutt ik buten seker ok noch utklappen. De Klappe holen. Jo. Ja, hier hebb ik al mal Röven ernten müsst. Hier dat noch. Dat is aver ganz Tiet, woll 12 Stunnen to bruukt. Ik hoop, dat hier geiht droger. Ik hebb hier nu ok wat anners vör. Dat ik hier nich duernd anholen mutt. Mit Dings, aver dor mutt ik nu eerstmal hentüdeln. So, mal even dat Rohr foort utfohren. So, dorhen. So, laat wi dat mal. Un denn bastel ik mi di dor even tegen. Oh. So. Woveel Meter sünd dat woll? 5,5? So reageert de nu weer nich. Hallo. Also, dat is ja. Liggt dat an mi oder wat? Also, in'n Moment hebb ik irgendwie all Probleme mit de. Opteken. Ik mutt eerst mal even wat kieken. Ik bün foort. Holladrio, ja, wi seht, dat löppt. Ik hebb et henkregen. Nadem ik de Tastatur mal richtig dörschüddelt hebb, gung dat. Wat jetzt weer, weet ik nich, aver nu löppt et. Ja, ik wull jetzt noch en poor Runden dreihen un villicht sehn wi uns twüschenin mal. bold vörbi jaagt. So, dat is de letzte Dörgang. Denn hebbt wi 't achter us. Ik mutt jetzt bloots mal even överleggen, heff ik den richtigen Hänger? Ja, dat passt ideal. De bruuk ik egentlich gor nich mehr. Dat krieg ik all in een Hänger in. Ach, denn harr ik Dussel de ok bi'n Hoff laten kunnt. Ah. Na ja, du musst dumm ween. Na ja, kennt man ja nich anners. Ach. So, den Burschen, den setten wi dor weer achter. Noch to wiet weg. Aver nu. Aua! Oh. Oh. So, de letzte Runden. Bün ik ja gespannt, wat dat denn gifft. De is al över 90 % anlevert, also bi disse letzte Tour, denn kriegt wi ok ja noch en beten, köönt wi noch verdenen för dat, wat wi to veel erntet hebbt. Ja, ik glööv, worüm mien Konto jetzt so leeg is, heff ik ja vertellt. Ik heff mi ja jetzt ok en Hänger köfft un so langsam word dat wat. Ik speel jetzt fast, ja, ungefähr 80 Stünnen heff ik jetzt, glööv ik, op disse Koort speelt. Un allmählich word dat wat. Mann, ey. Entschuldigung. Maisallergie. Jo. Na, wat is los? Also, Stroh word dünner. Ja, he kummt noch. Ja. Bün ik gespannt, wat dat gifft. Ja, so kann 't gahn. Ik bün dor weer vörbi. Ja, ja. Was ik so dormit beschäftigt, oh Gott, ik will ja opteken, ja, un nu bün ik hier alle Straat vörbi jaagt. So. Mutt hier ja of. Halven Hänger heff ik noch bina noch kregen. Ach du, oh Mann, du büst dor verkehrt. Oh nee, also, na ja. Kann man nich ännern. Ik verfohr mi op mien egen Hoff. So, den Kollegen sett ik hier even of. De kann hier blieven. So, rop von mien Hoff. Un ik döl denn noch na den Landhändler hen. Kieken, wat de mi för 'n Pries maakt för den Rest. Dat is ja miene. So. Letzte Tour. Ofrekent. Mal even kieken, wat gifft. Ik tipp mal 10.000. Nee, mehr. Dat sünd mehr, veel mehr. Na, kiek es. 14.000 hebb ik noch kregen. Na, kiek es. So, de bruuk ik nich mehr. Denn köönt wi even ofreken. Ja, ik mutt even ofsekern. 18.000 gifft noch. Bada. So, will ik mi wat Nee'et utkieken? Düngen, düngen. Ballenpressen köönt wi woll, dat köönt wi woll mal maken. 15, Feld anseien. 113, Feld anseien, gifft 17 för. Hier düngen, dor gifft 21 för. 21 is dat höchste. Gerät utlehnen bruuk ik nich. Ik hebb ja en Düngemaschien. Denn nehmt wi de. Akzepteren. Noch even kieken, wo dat Elend is. 86. 85, 86, dor achtern an de Hauptstraat. Oh, dat is hier, ja. Nee, dat is hier doch nich. Nee, ik bün ja ganz woanners. Dat is op de anner Siet. Na ja, egal. Ja, so. Oh. So, kann mi mal even een na Huus antrecken. Opa Charlie, ik will na Huus. Ah, ik sall woll weer lopen möten. Ik seh woll kamen. Ja, so, hier is eerstmal Sluss. Wi seht us in'n nächsten Deel. Ik wünsch jo wat. Bit dorhen. Winke.